benvenuti in un nuovo video oggi inizierò una serie chiamata pokémon go le città del mondo sigla andiamo a iniziare allora il primo luogo che vi consiglio è il pier 39 a san francisco dove spesso chi usa trucchi come noi fgl fly gps e via dicendo si incontra lì infatti le palestre hanno pokémon di livello altissimo 4000 punti lotta e spesso sono sotto attacco così come il vantaggio è che ci sono sempre delle aroma sui pokestop e nei raid si riesce facilmente a catturare i pokémon leggendari e via dicendo anche perché ieri c'è stato il zapdos day proprio a san francisco in quella zona lì adesso farò un breve giro per vedere la situazione e dopo vi lascio tutto un gameplay di dieci minuti circa dove provo anche a sconfiggere una palestra e ci riesco in parte perché poi la conquistano i gialli eccoci qua al pier vedete quanti pokémon abbiamo come vi dicevo la roma sui pokestop in questo momento la palestra è bianca perché è stata battuta e probabilmente adesso qualcuno metterà il suo pokémon e vedrete chi verrà sotto verrà messa sotto attacco subito vedete adesso è gialla abbiamo messo nella kazan vediamo vedete che già sotto attacco già la stanno attaccando non ci sono raid in questo momento perché lì è notte se vogliamo fare raid dobbiamo collegarci di sera da noi in italia proviamo a catturare un magica ecco fatto se vi piace questo tipo di guide e volete che la porti ogni domenica lasciate un like e un commento qua sotto vi lascio al gameplay I'm back I play Pokémon Go every day I play Pokémon Go I play Pokémon Go every day I play Pokémon Go When I wake up I'm grabbing my phone I wanna catch him on I wanna play Pokémon Go I wanna play Pokémon go All day long I play Pokémon Go every day I play Pokémon Go I play Pokémon Go every day I play Pokémon Go I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go I'm back I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go When I wake up I'm grabbing my phone I wanna catch them all I wanna play Pokemon All day long All day long I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go I'm back I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go When I wake up I'm grabbing my phone I wanna catch them all I wanna play Pokemon I wanna play Pokemon All day long All day long I play Pokemon Go Every day I play Pokemon Go I play Pokemon Go I'm back. I wanna play Pokemon all day long, all day long. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I'm back. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. When I wake up, I'm grabbing my phone. I wanna catch them all. I wanna play Pokemon all day long, all day long. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I'm back. Pokémon, all day long, all day long, I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go, I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. I'm back. I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. When I wake up, I'm grabbing my phone, I wanna catch M1, I wanna play Pokémon, all day long, all day long, I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go, I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. When I wake up, I'm grabbing my phone, I wanna catch M1, I wanna play Pokémon Go, all day long, all day long, I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. I play Pokémon Go, every day, I play Pokémon Go. When I wake up, I'm grabbing my phone, I wanna catch M1, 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 Grazie a tutti. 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 I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go. Every day I play Pokemon Go. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go. Every day I play Pokemon Go. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go. Every day I play Pokemon Go. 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 I play Pokemon Go.